Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 3 Septanm. Nou demar nouvel avek bann gran tit laktyalite. Alexander Pierre i demann pardon Alain St Ange pour sa ki i ti'n ekri lo medya sosyal lo Msye St Ange an Oktob 2019. Swivan lanons lo pri bis ki pe al monte apartir Oktob, serten manm piblik i vwar sa pri ser, sirtou pri bis dan wikenn, tandis ki serten i vwar ki sa logmantasyon i neseser. Labank Santral pe met lanfaz lo nesesite moderniz sistenm peyman e enplimant konsep fintech ki entegre teknolozi e mwayen inovatif dan bann servis finansyel, la ki gouvernman i oule akseler zefor pour pei annan en lekonomi nimerik kot teknolozi i ganny servi dan tou keksoz. Eric Albert i sorti meyer parmi 55 graduates kot Lenstiti pour Art and Design, SEAD, e Philip Chang Hong, Lekol Letid Avanse, SALS, i resevwar lakoup Prezidan. Toulede seremoni graduation ti fer atraver sistenm virtyel. Nou vwar bann detay aprezan. Ozordi ankour, Alexander Pierre in aksepte ki sa ki i ti'n ekri konsernan Alain St Ange lo medya sosyal an Oktob 2019 ti en mansonz e in demann Msye St Ange pardon. Msye St Ange ti'n met Msye Pierre ankour pour difamasyon akoz Msye Pierre ti'n ekri lo medya sosyal ki Msye St Ange ti'n pran larzan son parti politik pour anmenn son fanmir Lostrali pour en maryaz. Sa ka ti sipoze pas ankor devan lakour ozordi, me Msye St Ange ek Msye Pierre ti'n fini ariv lo en lagreman pour termin sa ka. Msye Pierre in aksepte pour pey tou fre lakour Msye St Ange e in osi demann Msye St Ange en leskiz ofisyel. Dan sa apology ki ti vreman spesifik, Msye Pierre in aksepte pour dir sa piblikasyon pa ti vre, ti bann mansonz. In aksepte pour dir sa ti ganny fer par malis e osi in aksepte ki i pou tire tou sa bann alegasyon ki ti mete, si ou rapel, dan letan eleksyon, zis avan eleksyon prezidansyel, ki Alain St Ange pe partisip ladan, i pou tir sa bann alegasyon, i pa pou zanmen repibliy ankor sa bann alegasyon. Laspe domaz pa'n antre dan settlement, akoz ler ou pe fer en settlement, toultan i annan give and take. Ou bezwen donn en pe pour ganny en pe. Sel keksoz ki Msye St Ange in gannyen, se son fre avoka ek son fre lakour ki'n depanse, in ganny rann li. Me i napa domaz as such ki Alexander Pierre i bezwen pey li. Nou pa'n konsantre lo sa laspe. Nou ti plito pe rod en solisyon amikal, dan lesans ki nou pe rod en apology, e osi nou ti pe rod Msye Alexander Pierre pour aksepte pour dir sa ki ti'n pibliye lo rezo sosyal pa ti vre, ti bann mansonz, e ti ganny fer dan fason malis pour afekte sans Msye St Ange dan sa eleksyon prezidansyel. Sa ki mon ti le aksepte, e mon kliyan ti le aksepte. E nou pa ti anmenn sa case pour rod larzan vreman, oubyen pour rod domaz, nou ti pe rod, si ou le, laverite. Avoka Alexander Pierre, Basil Hoareau, i dir ki son kliyan i rekonnet ki sa ki in fer i mal e in donn son parol ki i pa pou fer ankor okenn komanter difamatwar lo Msye St Ange lo medya sosyal. Mon kliyan i realize sa ki i ti fer i mal. Alor, letan nou negosye avek Msye St Ange ek son avoka, nou'n vwar pour dir nou kapab tonm lo en settlement, e mon kliyan in pran son responsabilite. In pran son responsabilite e in apologize, and nou pe move on from that issue now, konmsi in fini prezan. Sa va? Me akoz i ti fer li in the first place? Bon, mon pa pou kapab dir ou akoz ki i ti fer, me mon krwar osi sa ki enportan se ki letan dimoun i acknowledge sa ki'n fer i mal, e i assume sa responsabilite, e se sa ki mon kliyan in fer ozordi bomaten devan lakour, in tender a letter of apology to the court, e apre nou enter judgment by consent. Eski i kontinyen, vedir, aktiv lo medya sosyal, eski in aprann en leson? Bon, mon mazinen ki in fer, pa zis pour mon kliyan, me mon krwar pour tou dimoun ki servi social media. Pour dir, letan nou servi social media, nou bezwen servi li dan fason responsab. Nou bezwen pe convey bann lenformasyon ki korek. E nou pa kapab pran lavantaz social media pour nou, dan fason atak en dimoun dan fason defamatory. Swivan lanons lo pri bis ki pe al monte apartir Oktob mwan prosen, SBC in pas dan enn de landrwa pour ganny lopinyon dimoun lo sa size. Bokou i vwar sa pri i ser dan wikenn, tandis ki serten i vwar ki sa logmantasyon i neseser. Bis in ariv 12 roupi san kart, ki ou panse lo la? Madanm, mon panse i ser akoz en ta dimoun i pran bis. Be la prezan pe monte, i vin en difikilte akoz kantite dimoun ki pran bis, annan dimoun bezwen travay, annan manman ki annan trwa piti, senk piti, be pran konbyen, sepa konbyen bis par zour, i en depans. Ata SPTC i gannyen, mon pa konnen ki zot pe esey fer, mwan. Eski bann dimoun ki kontan pran bis dan wikenn, la ki'n mont 15 roupi dan wikenn, eski ou pou kontinyen pran ou bis? Mon pran mwan, selman pa toulezour mon pou pran la, akoz la konman in vini la, pa toulezour mon pou pran bis la. Lavi in vin pli ser, la kot nou ete, ou ti a rod larzan dan en lot landrwa pour met kot SPTC, pour tenir malere, pour kontinyen bouze pour al travay. Oke? La pour fer malere, prezan en lot keksoz ki ou dir lo televizyon, ou bann dimoun i dir, Dimans i pou 15 roupi. Be sa manman ki annan son trwa piti, ki ti abitye anmenn legliz dan Dimans, i pey de bis, sepa i pey kat bis, konbyen i bezwen peye pour anmenn son zanfan legliz? 10 roupi parey en bon pe dimoun mon pe tande lo radyo, bann la i dir i en pe ser. Me selman, mon mazinen, SPTC in bezwen fer tou son bann mouvman pour li kapab come up ek sa pri. Me selman, nou pa zis mazin fer monte pri, bezwen mazin dan pos osi. Lo pri bis ki'n mont 12 roupi, mon war sa i byen normal. Akoz zis Sesel ki bis ti ankor pli bon marse ki partou. Depi lontan ti devret fer monte, zot pa'n fer monte. La in fer monte, mon war sa i byen normal pour ed SPTC, pour li kapab kontinyen grandi, pour fer vini pli bon bis, pour nou pa ganny bis koule, pour nou mars dan bis byen konfortab. Mersi. Eski ou annan zanfan ki al lanmes Dimans, ki'n mont 15 roupi, ou lopinyon lo la i reste parey? Mon napa zanfan ki al lanmes Dimans, me selman bann ki annan zanfan ki al lanmes Dimans, mon konnen zot servi en gran Bondye, Bondye pou provide pour zot. Zot pou ganny larzan toultan pour pey zot bis pour al lanmes Dimans, e Bondye i kapab bless zot ek en transpor pour fer zot al legliz tou le Dimans pour al priye. Si dan lepase zot ti'n anmenn lavi sa pep byen, kot bis, ou ti'n les bis dan lanmen prive, ti pou napa problenm ozordi. Nou ti annan en sistenm kot ti pe voras, ti le tou kontrol tou, lanmer, bato, avyon. Se sa ki nou problenm ozordi. Ki nou pou kapab fer? Nou tou nou dan sel bato. Oke, nou bezwen akoz SPTC napa larzan. But personally, I think that people are struggling as it is. But anyway, we'll see how it goes. We try to manage to see how we can live. They've already made the decision. So just gotta live with it, right? 15 roupi se tou dan wikenn, i en pti pe tro for. Akoz i annan dimoun ki i sorti travay, bis i met zot lo stand. Zot sorti travay, zot sorti debrouye, zot pou bezwen war sa 15 roupi, si zot ti napa sa 15 roupi. Zot pou bezwen war sa 15 roupi pour zot ale, al pey zot bis pour zot ariv kot lakaz. Akoz i annan en ta dimoun i travay konze piblik, en ta dimoun i travay Dimans. Ou war? Ou pa kapab fer sel monte. Oke, 10 roupi kekfwa mon en pti pe oke. Kekfwa 10 roupi. Be akoz ou pa kit toultan 10 roupi? Akoz sa zafer wikenn ek konze piblik fer monte? I pa fer, i en pti pe tro bokou. Pour mwan, pri bis la, mon pe get li. Pa akoz ki mon annan en kart bis pour mon laz, me selman mon pe get li, i pa ser. Akoz mon'n fer en pti letour, pa bokou letan, 14 zour Moris. Pri bis i de fwa pli ser ki isi Sesel. Ou ariv dan en distans, i tan, en lot distans i pli, pli ou al pli lwen, pli ser. Ler ou pe balans li apepre 35 roupi, larzan Moris, be ler nou pe balans ek nou larzan. Konman mwan, en papa kat zanfan, 15 roupi ek 12 roupi, sorti 7 roupi. Si ozordi dan en pei, en bis i pli ser ki en pake dipen, napa sans. Kanta bann logmantasyon dan fixed penalty pour bann pti lofans trafik ki pe sorti 100 a 200 roupi pour vin 1000 roupi apartir le 1 Oktob, Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later i dir ki sa se pour dekouraz dimoun fer sa bann lofans. Patrick André ti pe koz dan konferans lapres ki Departman Transpor ti organize yer. Parmi bann nouvo mezir ki pe ganny enplimante, i ki zanfan anba 10 an pou napa drwa en pasaze lo moter e osi asiz devan dan transpor. Me par kont, Msye André i dir ki pou annan leksepsyon, sirtou pour bann pti zanfan ki dan zot seat, e in osi reponn konsern kot zanfan i vwayaz dan pick-up. Sa bann mezir e sa bann desizyon ki'n ganny pran la, i pe ganny pran pirman lo en baz safety pour nenport ki dimoun ki pe ganny transporte dan transpor. Malgre ki nou'n dir pour dir zanfan anba 10 an pa pou kapab asiz devan, i annan sirkonstans ki zot kapab, parey bann infant par egzanp, zot kapab annan zot car seat, zot kapab annan zot car seat ki ou mete, me selman lafason ki i mete ki enportan, akoz car seat ou bezwen vir son dosye avek dashboard, pa vir sa zanfan devan, akoz si i annan en ensidan ki arive, sa seat belt i kapab afekte zot, e zot kapab ganny propel, pas dan vit, oubyen tap zot lekor avek dashboard li menm li. E osi pour moter, parey ki'n ganny dir, ankor i en rezon sekirite ankor pour zanfan. En zanfan ki anba 10 an, i napa kontrol lo son lekor li menm li pour li kapab fer sa. Dan bann sirkonstans kot i annan bann sitiasyon, sa i ava ganny pran dan son konteks li menm li, parey ki'n fer mansyon. E normalman lamazorite bann pick-up, swa i twin cab, oubyen i single cab avek en extended cab par deryer, me bann gro pick-up normalman i pa sipoze pe transport dimoun zot menm. Zot sipoze annan en purpose pour zot fer. Se transport marsandiz dan son konteks li menm li. E be selman par kont, nou war pour dir sa bann aktivite i pe pran plas, e sa i en travay ki nou pe fer ansanm avek lapolis, ki mannyer pour nou kapab kontrol sa bann sitiasyon. Gouvernman pe akseler zefor pour pei annan en lekonomi nimerik kot teknolozi i ganny servi dan tou keksoz. Pour kapab realiz sa vizyon, i annan de stratezi ki Labank Santral pe travay lo la. Sa i modernizasyon sistenm peyman lo nivo nasyonal e konsep fintech, en konsep ki entegre teknolozi e mwayen inovatif dan bann servis finansyel. An gro, lide i se ki alavenir, tou dimoun a prefere servi sistenm elektronik, sistenm ki ava pli efikas, vitman e ki dimoun a annan konfyans ladan pour fer zot tranzaksyon. La ki gouvernman in pronons son lekor formelman pour kree en lekonomi nimerik kot teknolozi i ganny servi dan tou keksoz, Labank Santral pe osi akseler travay lo son par konsernan teknolozi dan servis finansyel. Sa i atraver lenplimantasyon de stratezi, modernizasyon sistenm peyman lo nivo nasyonal e konsep fintech, en konsep ki entegre teknolozi e mwayen inovatif dan bann servis finansyel. Analis lenklizyon finansyel, Brigitte Lucas, i dir ki sa de stratezi i la pour promouvwar lenklizyon finansyel dan tou sekter lekonomi e osi promouvwar en Sesel ki pli modern e progresif. I dir ki lenplimantasyon bann lenfrastriktir teknolozi pou asiste sa labank pour bouz devan avek sa de stratezi. Nou osi bezwen met lanfaz lo bann linisyativ adisyonnel ki pou mars akote sa plan e pou fer sa plan pli solid. E sa i konsern proteksyon konsomater, ledikasyon finansyel, proteksyon lenformasyon piblik, cyber security ki osi enportan. Sa sistenm ki an plas pour anmas lenformasyon kredi. Osi, nou bezwen fer le neseser pour asire ki servis internet, vi ki nou pe bouz elektronik, servis internet, network konektivite i ase afordab. E nou osi bezwen kree loportinite pour bann pti biznes ganny akse avek finansman e osi promot konpetisyon dan sekter finansyel. Plan pour modernizasyon peyman elektronik ti konmans depi lannen pase, kot in annan serten travay ki'n ganny fer, parmi ledikasyon finansyel atraver diferan aktivite, langazman avek lakonpannyen Visa pour redwir kou lo bann platform elektronik, diskisyon lo kreasyon en antite pour zer sa bann sistenm elektronik e idantifye bann lalwa ki bezwen ganny amande ouswa met an plas. I ankor reste serten travay ki bezwen ganny fer, sa i promouvwar plis konpetisyon, kree en lanvironnman pour permet bann lorganizasyon finansyel partisip dan bann platform peyman, pour entrodwir bann lezot servis peyman e osi lezot lenfrastriktir peyman ki kapab ganny enplimante. Enn bann pli gro travay ki reste pour fer i en letid ki pou konmanse boner lannen prosenn pour kapab fer serten rekomandasyon konsernan internet. I annan sa konversasyon e mon krwar i annan sa acknowledgement pour dir i annan konsern la deor. E sa study li menm i zisteman prezan pour vwar kote sa konsern i ete, kwa ki nou kapab fer dan limedya, kwa ki nou pa kapab fer la, kwa ki nou bezwen travay dan en direksyon pli lonterm. So, e definitivman, internet is one of the key element pour nou bouz lo sa demars nimerik. Akoz nou'n vwar pour dir i annan en positive correlation between cost, affordability, reliability avek litilite. So nou bezwen adres sa pour ki konsomater osi santi zot konfortab and trust sa bann services, akoz nou pa pou kapab kontinyen vwar pour dir ou al dan en laboutik marsan pe rod network pour tranzaksyon pase, e ou vwar pour dir anler, pour dir ler marsan pe sey fer sa, transaction i decline akoz pa pe ganny konektivite. So nou bezwen met tou sa bann keksoz an plas pour nou kapab bouz dan sa direksyon. Lo kote konsep fintech, i pou ogmant efikasite dan sekter finansyel, ki konpri ogmant loportinite ouswa akse avek finansman e redwir depandans lo larzan likid. I pou ganny siporte par trwa pilye, sa i lenfrastriktir ekonomik, lo kote legal e regilasyon, e pou kree en lanvironnman pour promouvwar fintech Sesel. I annan en kantite loportinite dan sa lekonomi nimerik. Be nou kapab dir ozordi i annan en kantite loportinite, be si nou pa fer zefor pour nou kree sa bann dimoun pour pran sa bann loportinite, be nou pa pou bouze. Lemonn otour nou pou nimerik, nou, nou pou reste deryer. Be ler nou reste deryer, nou pa pou bouze, lekonomi pa pou grandi, akoz nou koneksyon ek lemonn pa pou marse. Akoz lemonn i nimerik, nou, nou ankor pe servi larzan likid. Be lemonn i pa koumsa li. E sirtou sa pandemi COVID-19 in montre nou pour dir lekonomi nimerik i lakle. Akoz ler bann Minister Lasante in dir ek nou reste se nou, nou bezwen aste manze. Nou pa kapab desann anvil, nou pa kapab kot ATM pour nou al rod cash. So si nou servi alternativ ki digital channel, la nou lavi i marse. So nou bezwen pran konsyans avek sa pandemi, in anmenn en lot loportinite ki mannyer nou fer keksoz. I pa fer premye fwa ki lanfaz i ganny mete lo litilizasyon sistenm elektronik pour fer peyman tranzaksyon dan plas servi larzan likid. Avek sitiasyon COVID-19, in en pratik ki'n ganny ankouraze par bokou bann labank e biro kot dimoun i fer peyman. Me i annan dimoun ki ankor annan serten rezervasyon, e la Gouverner Labank Santral i dir ki lotorite i bezwen fer sir ki annan bann mezir an plas pour ki sa bann sistenm elektronik i solid e ki konsomater i annan konfidans ladan. Toultan pou annan bann malfeter ki pou rod en fason pour ganny akse ek lenformasyon, pour ganny akse ek ou larzan, e nou'n war partou in arive. E Sesel, avek sa demars ki nou pe al nimerik, nou'n konmans war bann malfeter konmans tous nou. So, i enportan ki nou annan bann kad ki adres sa bann sitiasyon ler i arive. Enn, ki sa bann malfeter i ganny prosekite, me osi enportan, konman Labank Santral oubyen bann lezot partner dan sa traze, nou bezwen fer sir pour dir ler bann sistenm pe ganny met an plas, sa bann sistenm pe ganny teste, a longer ditan i pe ganny evalye, son sistenm sekirite pe ganny amelyore, pour fer sir pour dir zot azour avek bann diferan latak ki kapab arive. Malgre napa en lalwa lo cyber security, Labank Santral i deza annan gidans ki'n donn bann lenstitisyon finansyel lo bann lareg ki zot bezwen annan an plas pour si zot ganny atake. Antretan, Labank Santral pou kontinyen avek son bann progranm ledikasyon piblik. Ler nou pou koz lo awareness, i pou bezwen in terms of bann spesifik proze ki pe ganny fer. So, par egzanp, si en labank pe sorti avek en nouvo proze, i pou bezwen fer sir ki son kanpanny marketing i la, e ki manm piblik i okouran sa demars ki pe sorti. Parey gouvernman osi, tou nouvo proze ki pou sorti, i pou bezwen akonpannyen avek en awareness session ki nou tou Seselwa nou konnen, nou konpran sa prodwi, nou konpran ki mannyer pou servi, osi nou konpran benefis ki pe anmennen. E osi annan bann awareness ki Labank Santral pe fer lo bann sekirite, lo bann risk ki asosye avek sa bann diferan demars. I deza annan bann keksoz ki bann sesyon ki nou'n fini fer e ki nou pou fer dan lefitir pou adres en pe tou sa bann risk ki nou anvizaze war. Gouverner Labank Santral i dir ki sikse sa de stratezi i pa depan zis lo Labank Santral ouswa gouvernman, me i osi depan lo langazman konsomater, sekter prive pou promouvwar plis servis teknolozi e bann labank pou entrodwir bann sistenm peyman elektronik pou kliyan servi fasilman. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers pe met a dispozisyon dimoun de dokiman lo son sit web. Enn i en bilten ki pou donn en apersi lo sitiasyon det dan pei. Sa pou pibliye tou le 3 mwan. Sa lot piblikasyon i IMF Staff Report. Sa piblikasyon lo sitiasyon det, Quarterly Debt Bulletin, pou permet dimoun ganny akse avek tou lenformasyon neseser konsernan det Leta. Premye edisyon pou kouver peryod Zanvye ziska Mars 2021. Minister Finans in dir ki sa piblikasyon i anliny avek progranm reform ekonomik ki Fon Monneter Enternasyonal pe siporte. Minis Naadir Hassan in dir ki sa desizyon i montre ki minister pe fer ankor en lot demars pou montre ki i pe travay dan latransparans, kot i kapab rann kont e an menm tan onor son langazman avek son bann partner enternasyonal. Eric Albert i sorti meyer parmi 55 graduates kot Lenstiti pour Art and Design, SIAD. Seremoni graduation ti fer atraver sistenm virtyel bomaten kot UNICE. Parmi bann pri ki Eric in gannyen i Lakoup Prezidan avek en labours gouvernman pour al aprofondi son letid aletranze. Pour seremoni graduation SIAD ki ti fer kot UNICE, lasal ti preski vid vi ki seremoni ti virtyel. Par kont, pli lwen dan lakour oubyen dan lezot landrwa kot zot ti ete, sa 55 graduate SIAD ti pe swiv seremoni online. Bann etidyan zot menm ti'n fini aksepte zot sertifika oubyen diplonm depi oparavan, e bomaten zot portre ti ganny prozekte dan zot gown avek zot sertifika oubyen diplonm, byensir. Parmi ti Eric Albert. Eric Albert. Nou ti demann li pour vin kot UNICE pour kapab ganny en pti mo avek li. Well, mon santi mwan tre zwaye, akoz mon lespri ti en pe dan dout, mon ti'n fini met sa lo enn mon koleg ki ti pou gannyen. So, apre mon pa'n ekspekte, mon'n vreman sirpriz, e osi mon fanmir antye osi in vreman sirpriz avek sa rezilta. Mon pare pour mwan mon scholarship, e osi further studies, mon kapab pouse pour mon aim pour en bachelor degree, e osi pouse pour mon aim pour pli o ankor. Bann graduate SIAD in swiv zot kour dan sis disiplin, par egzanp, fine art, graphic design, fashion ek textile. Sa ti lo trwa nivo, nivo sertifika, sertifika avanse ek nivo diplonm. Dan son diskour, direkter SIAD, Christine Payet, ti dir ki bann etidyan ki'n swiv zot kour o nivo GCE A level, tou in pas. I ti azoute ki SIAD i travay tre pre avek lendistri pour kapab devlop progranm pour asire ki sa ki zot montre kot lenstiti sanmenm ki lendistri pe rode. Akoz i annan en demann pour devlop progranm dan soft furnishing avek upholstery. E nou ti kapab arive fer li, e sa lannen nou'n konmans enplimant sa progranm. Kot i konsern bann lezot kour, pour lemoman la, nou pe met bokou latansyon lo bann short courses, parey nou dir, e nou pe fer sir ki sa bann short courses osi i ganny akredite, e sa plizoumwen pour bann kandida ki an deor lekol, ki bann mature candidates oubyen bann ki nou dir i tonm dan others category. Se pour donn sans plis dimoun kapab ganny bann formasyon ek training dan bann diferan domenn artistik. Me parey mon dir, nou latansyon sa lannen i plis lo sa bann short courses. Madanm Payet in osi azoute ki annan loportinite travay pour bann graduate SEAD. Par egzanp, bann ki fer graphic design, fine art, bokou zot, zot vwar li bokou pli fasil pour zot antre dan lanplwa. Me par kont, i annan en gran demann pour fashion avek textile osi lo market. The market need is there. I zis ki lo sa kote, i annan serten travay nou pe fer pour ede sanz sa bann mindset. Akoz nou annan bann ki graduate, me parfwa nou napa kontrol lo zot swa ki zot al fer. Me par kont, nou annan en bon pe poursantaz manrmay ki'n fer fashion ek textile, par egzanp, ki ozordi zour zot in set up zot prop biznes e zot pe fer tre byen. Parmi sa 55 graduate SEAD, sis, enkli Eric Albert, in ganny en labours gouvernman pour al aprofondi zot letid aletranze. E apremidi, ti annan en lot seremoni graduation, e sa fwa si, sete 70 etidyan lekol A-Level, SALS, ki ti resevwar zot sertifika. Sa seremoni ti virtyel e ti pas an direk lo YouTube. Meyer etidyan zeneral ki ti ranport lakoup Prezidan ti Philip Chamhong. Ti osi annan prezantasyon pri pour meyer etidyan dan 10 size e osi pour etidyan ki'n fer pli meyer akademikman. E sa ti ranporte par Sarojini Murugan. Nou pou annan plis detay lo sa seremoni dan nou prosen bilten nouvel. Pandan zot konferans lapres yer, bann zofisye Minister Ledikasyon in prezant rapor 2020 pour Komisyon Ledikasyon Tersyer, TEC. Sa rapor i fer en evalyasyon leta bann lenstitisyon tersyer dan pei pour lannen pase. Sa i bann sant profesyonnel e Liniversite Sesel. Sa rapor in osi ganny prezante avek Konsey Minis pandan zot rankont resaman, kot zot in met lanfaz lo nesesite pour annan en revi dan sistenm ledikasyon pour asire ki bann etidyan i ganny akse avek ledikasyon de kalite e zot benefisye avek bann bon gidans lo bann karyer pour zot kapab partisip plennman dan devlopman pei. Sef Egzekitif Komisyon Ledikasyon Tersyer, TEC, Jean-Michel Domingue, in dir ki depi 2014, sa komisyon in pibliy en rapor tou le lannen. Pour sa trwa dernyen lannen, TEC in osi prezant zot rapor avek Konsey Minis pour sansibilize e montre zot tandans dan sekter ledikasyon tersyer. Basically, pour nou, en tel rapor i en konsta, nou dir sa en konsta lasante. I zis parey ou annan leta lanasyon, nou, nou fer leta ledikasyon tersyer. E nou servi bann endikater pour nou fer sa, pour nou outline sa leta. Depi 2018, nou pe al kabinet, akoz nou'n panse, nou board TEC in panse pour dir i enportan pour dir kabinet, bann decision makers dan pei, zot ganny sensitize lo ki pe arive. Tou bann problenm ki pe arive, tou bann progre ki pe arive, etcetera, e mannyer nou kapab bouz devan. Nou fek sorti kabinet semenn pase, mon kapab dir zot pour dir kabinet i tre angaze, e ki en lankourazman pour nou edikater. Kabinet i tre angaze ek sa rapor, e nou'n kapab ganny zot commitment pour nou bouz keksoz en pe pli devan. Msye Domingue i dir ki sa lannen in annan en diferans avek zot rapor, akoz zot in anmenn en laspe konparezon ladan. Zot in konpar ledikasyon tersyer Sesel avek, par egzanp, Moris e bann pei OECD pour vwar si keksoz pe mars en pe parey. Bann endikater ki nou'n mete e ki nou'n servi depi preski komansman, depi 2014, i bann endikater parey lakse, kantite manrmay sorti S5 ki antre dan bann professional centres liniversite, kalite an term bann kalifikasyon, si zot pe ganny rekonnet, kantite poursantaz, bann etidyan ki antre dan sistenm, si zot fini, akoz nou konnen i annan ki antre, i fall by the wayside. So, ki poursantaz, pour ki rezon, etcetera. Ki kantite ki graduate, lo kestyon gender, etcetera. Ki kantite fiy, garson, nou annan en problenm dan nou sistenm. Mon pe preempt nou konversasyon taler, me mannyer bann fiy, garson pe perform, e ki debalansman i annan. Zofisye prensipal pour evalyasyon Emma Padayachy e analis prensipal kot TEC, Guyane Philoé, ti prezant bann tandans ki zot in idantifye dan sa rapor. Nou statistik i montre nou ki pou dir tou le lannen i annan anviron en 60 a 70 poursan bann etidyan S5 ki pe sikse dan tranzisyon dan lenstitisyon tersyer. Nou bezwen refer sorti ki sa sif i pa enkli etidyan S5 ki pe al Advanced Level Studies e Seychelles Police Academy pour le senp rezon ki zot pa ganny kategorize konman bann lenstitisyon tersyer e zot pa tonm anba manda, anba nou manda kot komisyon pour nou raport lo la. Nou pa regard osi tou bann etidyan ki pe pas CEDAW akoz zot lentansyon i plizoumwen pour zot resit zot legzanmen, apre pour pli tar reapply dan en lenstitisyon. Enn bann konsern ki nou anvi refer sorti dan nou resers se ki nou pe vwar i annan apepre en 30 a 40 poursan bann etidyan ki pa pe neseserman ganny kaptire dan en lenstitisyon. E letan nou regard dan nou resers, nou vwar ki enn bann gran fakter kle ki pe kontribye pour sa, i annan pour fer avek kalite etidyan S5, kot nou vwar bokou etidyan pe ganny sa difikilte pour zot meet sa bann entry requirements ki lenstitisyon tersyer i met an plas. Nou regard en pti pe poursantaz bann graduates an relasyon avek domenn ki zot in fer training ladan. E ler nou regard nou chart li menm, nou vwar ki pli gran proporsyon graduate i kalifye dan domenn biznes, lalwa, servis, kot nou en pti pe lo tourism e osi lo kote konstriksyon li menm. E lo lot kote, nou vwar ki mwens etidyan i graduate dan field parey ledikasyon, lagrikiltir e health. E pour nou, nou konsern prensipal lo la, i sirtou lo sa bann areas kot nou vwar sa poursantaz i vreman ba, parey dan ledikasyon, nou'n dir lagrikiltir, sirtou prenon kont ki sa i bann areas ki annan bokou demann pour lanplwa isi Sesel. In annan en aksidan bor Sans Souci bomaten, kot en bis SPTC avek en pti bis prive in tap avek kanmarad. Sa pti bis prive ti pe anmenn bann viziter Ris. Dapre SPTC, napa personn ki'n ganny blese dan sa aksidan. Sa aksidan ti ariv pa tro lwen avek santye pour al Trois Frères, kot sa santye i konmanse. En reprezantan lanbasad Ris ti kot sa aksidan pour ed sa bann viziter. Lapolis pe fer son lanket dan sa aksidan. Yer, nou ti konmans pas en reportaz lo Lotorite Meteorolozi ki pe enplimant son progranm lokalizasyon. Vi ki nou pa ti kapab pas sa reportaz an antye, nou pe repas li la aswar. Progranm lokalizasyon Lotorite Meteorolozi i ekspekte konplete par 2030. Se Sef Egzekitif, Vincent Amelie, ki'n dir sa alokazyon 50 an depi ki servis meteorolozi baze kot Erport Enternasyonal Sesel. Plan lokalizasyon pe pran de vole, enn atir bann zanfan lekol pour devlop lentere dan laspe meteorolozi, e dezyenm se anvoy bann zenn etidye aletranze pour zot revin pran bann pozisyon dan servis meteorolozi. Lotorite Meteorolozi ti organiz de aktivite pour mark 50 an depi ki servis meteorolozi i baze kot Erport Enternasyonal Pointe Larue. Enn ti prezantasyon tiket avyon avek de travayer sa lotorite pour al etidye aletranze, Laurent Valentin avek Stéphanie Bistoquet, i kit pei sa wikenn. Minis Flavien Joubert ti prezant zot avek zot tiket. Minis Joubert ti osi prezant sertifika avek kat travayer pour lefet ki zot in konplet zot degre relye avek meteorolozi. Sa kat travayer i Egbert Quatre, Jean-Paul Dodin, Tarek Norris avek Michel Morel. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi, Vincent Amelie, in dir ki sa i anliny avek zot progranm lokalizasyon. The Seychelles Meteorological Authority's training program is one based on long-term goals to develop meteorologists with the objective of gradually localizing all posts by 2030. It takes a minimum of 3 years to train one meteorologist, and if a maximum of two Seychellois are enrolled with a university every year, this target is achievable over the next 10 years. The program is challenging, but not impossible. It is challenging because realistically, it is not guaranteed that we will be able to send two people to university every year. But the good partnership that we have recently developed with NHRD, supported by an outreach program at schools, it is more likely than not that we will achieve our 10-year localization plan. De son kote, Minis Joubert in fer resorti ki letid meteorolozi i ase ser, me minister pe rod finansman pour kapab mentenir zot progranm letid. Nou pe rod bann sours finansman avek, par egzanp, avek Minister Ledikasyon, avek Lazans pour Devlopman Resours Imen, me osi nou'n demar en diskisyon avek Minister Transpor pour nou get lo serten sipor ki vini atraver lavyasyon pour biro meteorolozi. Akoz nou konnen dan tou pei, biro meteorolozi i zwe en rol enportan dan lavyasyon. E an prensip, i merit pe ganny en pe sipor avek lavyasyon osi pour li kapab kontinyen amelyor servis. E biro meteorolozi i pou enn sa bann lorganizasyon kle kot airport ki pou kontinyen elev nivo Sesel konman en pei dan son bann servis ki donn bann avyon ki sirkil dan nou rezyon. Lot aktivite ti sinyatir en lagreman avek lekol segonder Mont Fleuri avek Anse Boileau. Anba sa lagreman, Lotorite Meteorolozi in enstal bann stasyon meteo kot sa de lekol pour ed bann etidyan, sirtou bann ki dan klib meteo kot bann lekol, devlop en lentere dan sa size depi ki zot ankor tre zenn. Seremoni sinyatir ti fer kot biro Lotorite Meteorolozi, sa ti ant Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi e Sef Lekol Segonder Mont Fleuri, Marc Arissol, e Sef Lekol Segonder Anse Boileau, Gina Labiche. Pa zis dan zeografi, me dan lasyans, dan matematik, menm dan ICT, akoz i annan kantite keksoz ki zanfan i kapab fer avek sa bann lenformasyon ki zot pou ranmase, bann data. Zot pou osi kapab handle lekipman, zot pou kapab lir, pran bann measurement. E osi, nou toultan dir bann anplwaye meteorolozi, zot pe osi kontribye dan lekol pour zot kapab ganny bann anplwaye prezan ki zot a desired pour kapab join zot lafors e kontinyen provide sa servis ki zot pe donnen ozordi. Apre sinyatir, le de lekol ti ganny en telefonn ki kapab servi dan zot bann klib meteo. Ti osi annan letan pour profite pour vizit en pe fasilite ki annan kot Lotorite Meteorolozi, tel ki studio kot bann zofisye i prezant nouvel meteo e landrwa kot i rekord e analiz lenformasyon lo letan. Mon panse i en bon keksoz, akoz sirtou dan S1 nou deza fer lo bann topic weather, and mon panse i pou ogmant laprantisaz lo sa topic, and mon'n deza dan de trwa klib avan, and mon vreman eksite pour sa enn akoz mon kontan fer geography, so mon panse i en tre bon keksoz ozordi pour nou ouver sa klib. Mon pe ekspekte en bon pe keksoz i kapab ed nou dan nou leson, geography, science, maths osi. Kekfwa nou kapab servi bann zouti ki'n donn nou bokou keksoz osi, kapab ed nou agrandi nou leksperyans lo bann zafer. Kekfwa en zour, konnen, nou kapab ganny, kapab vin travay la en zour konmsi. En servis meteorolozi kot airport i mandatwar anba norm enternasyonal. Pandan sa 50 an ki'n pase, bokou sanzman in arive, parey en ansyen travayer ki'n pran son retret, me ki'n pas 47 an kot Lotorite Meteorolozi, i eksplike. I annan en gran lavansman lo plito travay ki nou abitye fer manuel, ek konmela ki en bon pe masin ki pe fer. E osi, ek sa nouvo devlopman, sa amelyorasyon dan nou lekipman ki nou pe servi, i fer keksoz pli fasil e pli vit osi, ki ou kapab deservi en ta bann dimoun ki servi nou lenformasyon pli vit osi. Departman Zidisyer in anonse ki batiman Lakour Anse Royale in fermen akoz travay renovasyon ki pe fer lo la. Batiman pou reouver Lendi le 20 Septanm, kan Lakour i rekomans ekout zafer. Antretan, manm piblik ki ti'n deza ganny somonn pour bann ka ki pou pas depi Lendi le 6 Septanm ziska Vandredi le 17 Septanm, pe ganny demande pour al kot batiman Lakour Mazistra Ile du Port. Mersi pour ki'n swiv nouvel, pas en sware agreab, bonswar e bon wikenn.